chini observer no welcome khaina hinai. Oboni loge loge ang tei kisa kok sana muchungo. Sir no ang ani hamjakma tei welcome janago. Tini chwng oro thumlaimani khai main chwng manna bagwi ang nijeno khub bhagyoban mone khaio. Chini Sir Ranjit no chwng mankha. Bo nijini se 0 plus 0 wngwi thangkha. Tamkhai bo 3 bosor bini sorkar central bo tongo, state bo tongo. Othocho bo niji quarter maya hinwi dukho khai media. Tangwi bini nijini position boro. Oro bektigoto jini jodi party Tipra Motha hinkhe khai, Maharaja Pradyot Kishore no ingit khai bo sakana. Khe tini BK Rangkhol bai khe president wngwi mankha. Tini oro Rajeshwar Debbarma political secretary bai khe wngwi mankha. Tini Anthony Debbarma spokesperson bai khe wngkha. Tini Sindhu Koina Jamatia bai khe TWF ni wngkha wngwi mankha. Ha? Tini Sunil Koloi bai khe tini wngkha Tripura Employees Association ni, Federation ni bai khe bo tini leader wngwi mankha, president wngwi mankha. Ha? Runel Debbarma tini YTF ni president bai khe wngwi mankha. Tini oro Surojit Mok bo working president tini YTF ni bai khe wngwi mankha. Nwng sadi. Omo wngkha rajnoitik tai bini kok sanani kunu kwrwi. Bo bosoro 5 koti khai kendroni MP ni khan mano development ni bagwi. Nwng ano kaisa example ri sadi, bini o 5 koti rang. Tabse boino Tiprasa amchaio kaisa jagao chini dophani kaham samung tangwi phunuk kaina kaisa no example phunuk, phunuk di nwng. Ambasano badi jekono jaga phunuk tongo. Omo wngkha rajnoitik muk musok bo tai kunu kwrwi bo amtwino sao. Bo wngkha pope, bo wngkha kaisa pope, bo kunu khaimaya, kunu mullo dam kwrwi, BJP bini kunu gurutto kwrwi, aboni bagwino bo obehela khe khiklai tonjago, aboni bagwino abul tabul kok sai bo berai. Phai bo to chwng tamo sanai, kwtal government bo Bangladesh ni borok hinwi porichoi rikhe paper o nokhorkha. Agini je bo, bo Bangladesh ni borok no hinwi wngkha. Hingkhe khai ang kwtal phaibo kunu poriborton nukya. Borong bongni mukhyamantri change wngma bai chini Tipra Motha tei phan wngkha. Tangwi je borok rok kisu misu, IPFT ni kisu misu jara tabuk kaglai, BJP thana hin tongnai borok tabuk line no mui tongo. Even BJP ni MLA, ang nono saka BJP ni koyekjon MLA Tipra Motha phainani bagwi tabuk chaitogwi tongo ebong borok condition sano, mane condition bolte no ticket sano, ticket rimai ang tongo borokno. Borok ticket dekha khana no kulung phainai, even nongni Ambasani bo MLA bo phai sok phainai Tipra Motha no nasingwi tongo. Amtwi sombobona tongo, kwbangma chwngbai jogajog khai tongo. Tei sutorang Chief Minister poriborton wngma bai Tiprasa rok phano poriborton wngla, chini naikolma wngya khai bwskango chwng kwplai wngwi factor wngwi chini Greater Tipraland segwi ma tongnai, Tiprasa rokni thinang bobisotno chwng kwrak khaiwi ma kwlangnai ebong chini borokni yago o hani je sason obono chwng yaphar mangnai, business theke joto kisuno. Tini to ang oro chikon se norokno kok sai. Hingkhe aboni bagwino chwng jotono thansa mangnai, YTF, TWF, Tipra Motha chwng jotono thansa mangnai, oro kebo kaisa na kaisa chwng tongwi. Ayo jotoni chubachu mankha hingkhe khai chwng bwskangni je assembly election o chwng oro kwplai wngwi mannai. Aboni bagwi tini puila ono jeta khatung khaja khe je nukjak oro chini TWF, YTF, Tipra Mothani je ojama rok tini oro manjak phaikha. Especially chini party ni president borom gwnang BK Rangkhol tini oro manjak phaimani bagwi belai khe ani kha tongthokha ebong belai khe happy. Tei tei kaisa kok wngkha chwng o assembly o ni motamuti ekta voter talika bo chwng tikhlai tikha. Hingkhe oro bo, bo jaga tabuk problem tong, o jaga bo chwng thanai series meeting wngnai ebong protita VC o no thangnani bagwi ang chai tongnai, protita ward o thangnani bagwi chai tongnai ebong protita booth center o twi chwng meeting khlainai ebong oroni prosasonik bisingo tabuk jehetu chini ADC haphang tongo, kisu kisu jaga problem tongo, a problem no bo chini borok rokni problem bo tei khainai, kisu kisu oro nini medical rok bo camp rok khaijaknai chwng ADC no haise oborok bo chwng chai tongnai ta. Ang kha khlaio je bwskango je babe khe tini oro borok phai chuba phaikha ba malai phaikha ba ano lamsokha o bai ang belai khe tongo. Sana nango Tipra Motha no bad rwi kuno government oro wngwi maya, Tipra Motha government oro form khainai. Tipra Motha buini khitung wngya, Tipra Mothani yakungo buini party khai khitung ma. Omo srai srai.